Alum bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah tơlơi ră ruai. Ta ƀuh ră anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh hăng tơlơi ană ƀôn sang Dêga ta anai lu kơ tơlơi čŏk hia, ning ngot, đăp năng, tơ ană biă, ƀu thâo hmư̆. Dŭm ta kơ tơlơi dleh dlan, ta hơdip hăng Yuan met wa. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing mơi hmâo mă dua anih tơpul. Gah anih Đăk Đoa hmâo răm ƀăm kơ ană ƀôn sang Dêga ta ƀing dăm dra, ƀing sơdai prŏ anai, kơ tơlơi mơñum ƀơ̆ng, tơlơi yua ma túy, hmâo pơƀut mơnuih kơnuk kơna Yuan hmâo mă kơ tơlơi anai hiư̆m pă phak kra, tui duah, đăp năng čăm piêng lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Anŭn tơlơi ma túy anai lĕ hiư̆m pă ñu ƀuh, ta ƀuh met wa, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀuh laih, ƀu hmâo ôh, samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă. Sơdai hmâo tơlơi thŭn ƀu hmâo khua ôh, thŭn tha ôh, thŭn ñu hiư̆m pă, 18, 16, 17 thŭn. Dưi yua ma túy, laih dơ̆ng dưi tlĕ mơnơ̆ng mơnuă, lĕ sĭ dăm gơnam amĭ ama, sĭ lŏn sĭ sang. Yua kơ ma túy anai. Nơ ayun, mơñum ƀơ̆ng, hŏk mơak, yua kơ tơlơi ma túy anai yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta pơmĭn mơ̆, ta hơdip hăng Yuan hơget ta jing. Laih dơ̆ng ta kơ ia pa dih mơsĕ mơ̆ ia pa dih hmâo tlĕ rơdêh. Rơdêh ană ƀôn sang ta pô mơ̆. Tlĕ tổ chức kiăng tơlơi mơñum ƀơ̆ng. Hăng tơlơi ayun suang lŏm ta hăng tơlơi yua ma túy mơ̆n. Ñu dưi tlĕ mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ta pơmĭn nao dlăng nao dlăng rai ta rơngot mơ̆. Hmâo mơ̆ klah ta hil ayŏng adơi ƀôn sang ah. Hmâo mơ̆ sa klah ta rơngot tơ ñu. Yua hơget lĕ ñu thŭn tơ čơđai. Blung hlâo phŭn akha mơ̆ pă kơ biă. Phŭn akha ñu wĕ mơ̆ng amĭ ama, mơ̆ng ơi yă ñu yơh. Ta ƀuh laih ană biă ta čơrăm, ta ƀuh laih ană plơi pla, ană čô ta ñu. Ƀu djơ̆ tah mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua hơget lĕ. Ta ƀu thâo ngă hiam ƀu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai abih bang bruă brơi ta thâo pơtô tơ ñu. Laih dơ̆ng nao hrăm lu lơ kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ rĭm kwar rĭm anih. Tơdah ih ƀu thâo kiă kriê ôh ană dra ană dăm ih. Tơlơi anai yơh Yuan ñu ngă mơ̆ng tơlơi mơneč ñu kiăng mă krư̆. Ñu kiăng mơdjai lu bruă mơkăn. Yua anŭn mơi dŏ đuaĭ anih čar Thái anai mơi ƀuh hlâo laih kơ jơlan anai. Anŭn kâo dŏ plơi pla tơ anŭn 2017, 2018 mơ̆ kâo ôh. Samơ̆ truh 2019, 20, 21 hiư̆m pă. Ma túy lan tràn tăm yơh. Hlâo kâo dŏ sang krư̆ dih hlâo dih mơ̆ng 2008, 2004, hlâo dih kâo thâo hmư̆ ôh ma túy. Ană ƀôn sang Dêga ta ƀu thâo. Ta ƀuh mơ̆n ƀuh mơ̆ng tivi đôč. Anai yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ñu pia băm pơ sang tăm yơh. Truh pơ sang tăm yơh, tơlơi ia drao ma túy anai. Yua hơget kơnuk kơna lĕ ñu ƀu dưi ôh. Tơlơi mă ma túy, mă ƀing sĭ ma túy. Pơ ană ƀôn sang Dêga ta kơnơ̆ng ta kơmpŭ iâu laĭ Ơi Adai dưi ñu nao wai. Dưi ñu kiăng. Pơ ƀing mơnuih sĭ ma túy ƀôdah tơlơi soh sat. Dăp dram gơnam, teh dâo. Hiư̆m pă ñu ƀu dưi wai. Chính thức ƀing ñu pô yơh. Ñu ngă brơi kơ tơlơi anai. Ñu pô yơh ñu kiăng prai ană ƀôn sang Dêga ta. Anŭn ñu dêh. Yua mơsĕ anŭn mơi tơlơi mơi ƀuh anai mơi ƀuh tơlơi anai rơngot mă. Anŭn ta ngă hma abih kơ Yuan mơ̆, pơ ană biă ta abih kơ Yuan mơ̆, ngă hlŭn Yuan. Yua ma túy anai dih đa sĭ tơčan pô đa. Tơdah met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀu sa ai ôh, ƀu sa pran jua ôh. Ană biă ta răm abih yơh. Hrơi anai. Ƀu hmâo lĕ ôh thŭn pơanăp. Hrơi anai ñu răm laih. Anŭn gih ƀuh laih ană biă ih răm ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Brơi ih sa ai sa pran sa jua sa tơlơi pơmĭn. Laih khŏm ngă bĕ kơ bruă đĭ čar. Laih dơ̆ng gum gŏp wĕ tơlơi pơhiăp. Laih djru wĕ kơ tơlơi pô ring gah. Dang ta pô ngă hiam. Tơlơi anŭn abih bang tơlơi ta čang. Yua dah kơ bruă lŏn čar anai lĕ nao hăng tơlơi đăp năng. Bruă lŏn čar anai yơh ta thâo git gai, pơhrăm ană biă ta, pơhrăm ană plơi pla ta, ta hmâo tơlơi rơngai. Ta dŏ hăng Yuan ôh hmâo tơlơi rơngai ôh. Ñu pơtô ih tơlơi djŏp hơt, ñu pơtô ih tơlơi ayun suang, ñu pơtô ih tơlơi dăp, ñu pơtô ih mơ̆ng tơlơi ma túy anai ñu pơtô ih. Ñu ƀu hmâo pơtô ôh tơlơi thâo, ñu ƀu hmâo pơtô ôh mă bruă anai, mă bruă adih ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp tui ƀuh sa pran sa jua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta prăp met blan pă anai dơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀing arăng iâu Yuan ñu blan pă anai mơ̆n, tơm dih arăng iâu laih, hlâo ñu blan dua. Anai lĕ tiếp blan pă dơ̆ng, arăng iâu tơ ñu dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn bruă anai lĕ añu, tui ta ƀuh klă anŭn ñu hơ̆ pơiă, biă mă yơh. ñu dơ̆ng rŭng yơh, ră anai. Ih ƀuh, Yuan ñu iâu ană plơi pla kơ ñu pô, giao lưu, wơ̆t hăng ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan suang, lŏm ta tơlơi ñu ngă. Ñu kiăng ană ƀôn sang Đêga ta čruk lian pih kơ tơlơi anŭn. Ƀu hmư̆ kơ pôl adih, ƀôdah pôl thâo kơ pôl anai ôh. Anŭn bruă truh pơ anăp ƀu djơ̆ lĕ ñu ƀu thâo ƀing Yuan, jing kơnuk kơna pô ñu thâo, ñu thâo yua kơ lĕ arăng trực tiếp arăng iâu tơ ñu. Samơ̆ ñu ƀuh lĕ kơ tơlơi anŭn, ñu rŭng trong nội bộ đảng tơ ñu, hăng anŏ ñu pô. Samơ̆ ñu nao hăng ană plơi hiư̆m pă. Ñu ngă mơsĕ ƀu hmâo rŭng ôh. Yua anŭn, anăp anai tơdah ta hmư̆, mơi rơwe nao, rơwe mơi ƀuh, gih kơdih anai lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ. Arăng kiăng iâu tŭm tơ ñu. Laih ră anai ñu tấn công ñu brơi ƀing mơnuih tơpul đaŏ yua djăp djang anih. Tơm tơpul đaŏ kơ ñu git gai. Anih ƀơi kơnăp ñu khŏm brơi anih anŭn ñu nao, brơi plư kiăng mŭt đaŏ kơ ñu. Anŭn thŭn blan anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta ƀu hing ƀuh thŭn blan anai, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi cơ hội. Ta či pơtô ană biă. Yua kơ bruă lŏn čar, tơlơi yôm phăn ta hmâo lŏn čar. Ta hmâo sem gru, hmâo sem gru kơ ta hmâo phŭn ta pô. Yua đa ih thâo lĕ đưm đă, đă hlâo ơi yă plơi pla ta mơ̆ng đưm dih. Hiư̆m pă ñu ngă. Ñu nao hăng tơlơi mơdah, tơlơi luă gŭ, hăng tơlơi pơlir bruă, hăng tơlơi yet lê. Anŭn kah ñu tui kiăng bruă. Pơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta anai hiư̆m pă ta mĭn. Ih ƀuh laih, djăp anih djăp plơi hơnai. Lu ană ƀôn sang čruk lian lĕ luh kơ Yuan plư. Ka ƀu lĕ čruk lian lĕ luh Yuan plư. Wơ̆t Jrai. Wơ̆t ta pô hơnai tŭ kơdŏp čar arăng. Ta ruă pap ñu ƀuh hơnai màn hình. Ta dŏ čar arăng mơ̆, ăt ta lĕ luh mơ̆, lĕ luh kơ prăk anai, lĕ luh kơ bruă mă anai, lŏm ta lĕ luh. Samơ̆ tơlơi anai tơdah ta ƀu thâo hing ôh kơ ta pô hlơi. Tơlơi anai jing đuč đač yơh, abih bang bruă tơlơi arăng krư̆. Ƀôdah tơlơi arăng čăm piêng, tơlơi arăng ngă sat. Tăp dăp abih bang. Anŭn hrơi anai lĕ kâo mơi iâu mơthưr met wa ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ta ih thâo sa ai, sa pơmĭn. Laih ta thâo pơdah bruă ngă. Ƀing ih ƀu dưi pơdah, ih pô dih tŭ, pô dih tŭ, pô hlơi ih thâo ñu. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi yôm ta mă bruă kơ ƀôn sang Đêga ta. Yuan mơ̆ng thŭn anai lĕ arăng kơñăm tăm lĕ kiăng mă bruă gum gôp kơ Đông Nam Á. Ih hmư̆ laih tui tổng thống hlâo dih George Bush, laih kar tơkai truh tổng thống Donald Trump. Laih hơnai dơ̆ng tổng thống Mỹ phrâo anai, Joe Biden anai, hăng ăt pơsĕ kơ tơlơi anai. Arăng hơdai kơ tơlơi nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo soh. Samơ̆ đặc biệt Việt Nam, hiư̆m pă ñu hmâo mơ̆ tơlơi nhân quyền, ñu hmâo mơ̆ tôn giáo, ñu hmâo yơh ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai ta tŭ ƀuah, ta tŭ lĕ, ta tŭ hiăp, ta tŭ ur nanao hơnai. Brơi tơlơi anai keh kơ. Tui kơ ƀuh klă ră anai met wa. Tơlơi đaŏ anŭn mơ̆n tăm ñu brơi. Či ƀai ñu ƀu khĭn brơi lĕ ñu thâo tơdah ñu brơi kơ tơlơi đaŏ rơngai, tơlơi đaŏ ngă sang jơnum anai dih. Ƀing ñu mơ̆ git gai hiư̆m pă, hlâo dih ñu tơlơi đaŏ, ƀing đaŏ anŭn tăm ñu ngă tơ ñu ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ƀuh ñu đề phòng, ñu triệt để abih. Yua anŭn, tơ abih bang ta ƀuh hơdră kơ tơlơi mă bruă anai. Tơdah ta ƀu lăng ôh, tơdah ta ƀu ngă ôh. Ta hmư̆ anŭn arăng plư, hmư̆ arăng ƀlŏr, hmư̆ anŭn tơlơi anŭn arăng rai. Rai, lŏn luč kơ ta pô đôč. Yua thŭn phang anai ih ƀuh laih. Hlâo dih lơ 7, anai yơh, blan 7, lơ 11. Ur krao pơ čar Mi. Lăng phrâo tơm brơi anai dih dơ̆ng, ur Washington DC mơ̆. Hmâo hiư̆m pă. Laih dơ̆ng. Dah ăt dŏ khăp čar ƀôn sang Đêga tơ mơ̆. Ră ruai kơ tơlơi Yuan pĭ pet kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ăt ta tui mơ̆ ur krao. Yua hơget lĕ mơ̆ng đưm đă hlâo dih truh ră anai ta ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh ta ur anai ƀu djơ̆ ôh. Anŭn tơlơi djơ̆ ƀu djơ̆ ta pô, abih bang ană ƀôn sang ta pô thâo. Yua dah ƀu djơ̆ lĕ. Djơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆ tui hăng ta ƀing ih hiăp hăng tơ ƀing Yuan anŭn lĕ, tui ta ƀuh. Yuan ƀu hmâo tơlơi djơ̆ ƀuh. Yua ră anai ta ngă kah ta tui, ta nao kah ta truh, abih bang bruă ñu kiăng ta ngă. Anŭn ta anăm čŭk tơlơi ôh, tơdip lŏn ala met wa ih ƀôn sang ah. Ta khŏm ngă, ta khŏm nao, ta khŏm dah kah tơlơi tui, hăng tơlơi keh kal ta pô. Lŏn ta hmâo laih, hma ta hmâo laih. Yua hơget ta ƀu dưi hơdip ôh ƀơi lŏn ala ta pô. Đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Anŭn thŭn anai arăng iâu, gih adih arăng iâu ta yua. Kơ tơlơi čun. Bruă ta ƀu dưi lĕ lơ 27. Kiăng laih blan 2. Samơ̆ anai kiăng ta ƀu tlôn ta krep blan 3 hmâo laih. Pơ blan ta pă ta hiư̆m pă ta ƀuh. Nao nao anai hlâo dih ñu jing. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, ih sem lăng kơ tơlơi mă ruă ruai anai hmâo mơnit mông mơđung dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh laih.